Thank you. Dia janger. Thank you. Hey! Thank you. Aduh. Cang sebenarné sing ngerti né. Cang dini koné dadi Raja Palung. Ada Raja Palung. Oh, kang ini. Oké. Tenang, tenang. Luar biasa, Ida Dané pedampiak, penabuh luar biasa. Titiang nunas tepuk tangan majeng ring penabuh dué né dumun. Né asan tawang penabuhmu. Ada kebo makendang itu. Lén mula. Inggih, sedurung titiang matur, lugrayang ngucarang Om Swastiastu dumun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ah, tukang kicu mara ya. Asal bu antik-antik san jeneng jangerin. Yé, Wi. Wi yang paling pojok. Halo. Halo, Mister. How? Turis tadi janger jadi. Where are you from? You from? I'm from Bengkel. Oh, Bengkel. Yes. Bengkel. Dari kapan itu bervariasi mukanya? Tapi luang néné mara ya. Repi lén dini ngayah di Tanjung Benoa. Sangat luar biasa, kadén masih ada penonton, moné raméné sangat luar biasa. Dadi, apa cang janiné? Eh, Kebo. Cang dadi apa janiné? Raja Palung. Raja Palung. Oh, kéto cang apa kéné mai dah. Pang dadi raja misi kéné seletan. Aduh, adi ngékét né, di. Kakak, di sana buang. Iya. Senyum kamu manis sekali. Coba bangun dulu. Sini sama saya, pang ada timpal di sini. Kamu jangan kedék-kedék gitu, Janger. Kamu los saja kedék. Kakak, ya, ini berat dugregin. Ada di Bengkel kamu makannya itu apa namanya? Oh, ikan teri. Ikan teri. Begerang. Begerang. Sing? Sudah tidak apa-apa ini. Mati listrik jangan dihidupkan lagi. Ya, happy birthday. Bapak ini masih bangka. Masih bangka. Wih, duduk, wih. Ini ada aneh. Nah, biasa. Beli hari. Beli hari-hari. Hari. Dan api, dan api, Bang Yang. Biasa pergi ngelur-ngelur. Ini cantik sekali ini. Beli hari dari Bengkel asli. Asli. Kenapa pengen jadi janger? Eh, kenapa jadi kecak? Oh, yén sing ajak mai sing dadi kecak itu. Oh, banyak, banyak. Coba, coba, coba. Oh. Ya. Ya. Sing cang metakon. Oh, metakon sing ada yang kena. Beli Ari. Iya. Ah, dari kapan Beli Ari bisa jadi kecak? Riki. Nanang bidan yo. Lah, nika sareng Ibu Dayu nika. Ini Ibu Dayu. Ke. Yang sareng Ibu Dayu saking 2016. Yang mana namanya Ibu Dayu? Oh, Ibu Dayu luar biasa. Ibu Dayu itu namanya tipe cewek mahal. Terus mahal. Mahal, 3M Ibu Dayu. M, M, M. Mental, mentol milehan. Bu Dayu nyandang nika kursine asiki nggih. Asibak ajit nih Bu Dayu. Tapi sangat luar biasa pembina jangernya Ibu Dayu, sangat luar biasa sudah membimbing anak-anak dari Banjar Bengkel. Titiang nunas tepuk tangan majeng ring beliau dumun. Sangat, sabar mengajarkan yang namanya seni budaya Bali kita. Oh, lén. Li, coba. Ing, nén, menage negak, sing met-met negak. Eh, coba ajarkan saya janger. K itu harus ngajarin aku jangernya. Itu kan aku nggak tahu, aku lenjoh aku ini. Itu gerakannya, gerakannya. Ya, setamur, setamur. Asal misi hé-hé ja kanggo, Bang. Asal misi hé-hé kanggo, Bang. Oh, berarti yén ajak kurenané jumah hé-hé, Mas, ya. Tapi ada yang hé, hé. Oh, lén. Coba nah, Bang, besik gerakanné engkén, engkén yén setamur tuh engkén. Harus negak apa engkén? Menjujuk. Nah, nah, coba, coba. Oh, harus megambel, Bang. Sing gerakanné gén malu bénjep tukang gambel lo, Bang. Apa nih? Mesti ngaduk-ngaduk lawar gitu. Coba ulang, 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 ulang. Ces, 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 ces. Ini ujang ya. Ulang, ulang, ulang. Isin, isin, beli. Isin, beli. Nunas silem di tiang wajah dari pertama. Tes, tes, nih kita nah. Tes. Oh, mara iya ngetes, ngetes Bang Emil itu. Mula cara barong bangkong ini. Kok barong anom ada nih. Barong bangkong kéné. Udah ada, udah barong. Eh, nama barong bangkong nih, gede. Oh, kok sing koné ada. Nah, nah. Oh, pedang. Iya, nggak pedang ya, banyak pedang. Enak mulai. Konen tuh gerakannya tuh, pang bisa aku. Satu, dua. Aja lu barangan aja ndeng. Ini hari. Sing jawab. Ternyata ada patokannya antara gerakan penari dengan penabuh tuh sangat luar biasa. Ini baru kerja sama tim ada nih. Aduh, keceritang jani. Di déwék dadi apa? Pala Raja sing Jaya Prana. Raja Pala. Wah, jani titiang jagi maboros. Apa ngomong boros? Saya ada properti nang panah apa? Saya ada. Masa gigi cangé ngomong boros? Nak mau bikin mu ngeri nah. Cek aja penabuh nih. Mau boros, jalan. Pengalih apa? Pucuk ada tepuk. Nak geginane boros. Oh, ini yang ngeket tadi. Kamu sakit kepala? Oh, apa itu? Ada semal. Terus tung, tung, tung. Tung, tung, sahur. Wah, ada sungai. Ada sungai nih. Ada sungai yang ini maboros pasti liu. Oh, mandi maan. Tukad maan, manjus minyak, wih, luung sajan. Mara sungai kono. Mara mogok aja nih, masa sungai betawang karpet kene sungai. Kamu tidak mau mandi? Saya mengintip. Will you? Apa alih jadi? Ini caranya nih gitu tuh. Prik, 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 gitu tuh. Kalau begitu, saya melanjutkan berboros dulu. Ngembang jasa. Boleh nggak? Jangan, dia udah sini. Astaga. Wah. Udah adén-adén maajak makejang. Dong cenikan kipas anginé, niki gablur-gablur niki. Anak dedari jak pitu di jak telu, ijo bin papat meragang batu-batu. Hah? Adén berjanji tuun ke Mercapada to jak pitu kat bok. Udah nyi jak telu to ada kipak-kipak je to hijau isu to anak. Digalé yo. Kedék-kedék biasa. Kenyamané. Maju. Om Swastiastu. Swastiastu, sami-sami niki. Kayaknya urusan niki dagang antang ini lais gitu ya. Yang bangin nasa. Eh, adén-adén mbok ajak makejang. Édéng kebisan nyi jani. Pesuang calén nyi jani. Kalau ngeliat aja dini, édéng kebisan nyi dotoné. Pandong mengoyol dari dotoné. Ada Calonarang dari dotoné. Oh, pantas Kang Ebor kali penari bajang-bajang. Yén berpikir dia penari tua-tua, néné dok onyang ngalih kursi dotoné. Wis. Onyang cara bimoli muana to. Paling nyata, paling jam kuda mapupur néné. Oh, Betara ban. Jam 11. Kemudian jam 11 hingga jam kuda petang. Oh, melanjat to. Eh, Pak Nginawan. Kadén jadi bercoba doa global warming di swargan ada masih. Napi tetujon mbok ngajak nyén tuun nénénan? Mabelanja beli batu-batu. Punyan mereka dini ternyata ada apa adané, bubuh bebek. Bubuh bebek. Apa? Bébék. Oh, bébék. Oh, nak di Gianyar bubur ayam, dini bubur bébék loh. Lali ke Sabana ja bubur angsa di bala angsa. Oh, Betara. Nah, nyén udah nyén maselendang kuning lencang milon-milon néné ke Mas Lebon néné. Kada layang jangan cak dia tuh. Oh, Betara udah nyén kuning udah milon-milon. Kan nyén udah kéné nyén banyak. Udah tunjuk di cara layang jangan cak kéné udah né. Tuh. Nah, jadi bangun-bangun kalian pokos nah. Oh, Bang, apa anduk nyi? Apa anduk, apa sabun? Iban juga bawa ji tutuané. Pak manjus tutuanan. Abang nyi melang nah. Yén ada né apa adané? Yén singgah nyi ke Tanjung, ada kéné layang-layang tutuanan, sing layang-layang dong, nak Facebook tutuanan. Yang ada yang nyi tutuan tadi betul-betul. Asal ada né kuning-kuning lanjut, kelihatan betul tutuanan. Tai dong. Dok kaduk jelang dia tai bersinar kuning tutuan. Mémé cak manjus. Jang selendang dia malu nah. Saja jang selendang ulun. Ijo majanji ngejang selendang. Bangun nyi manjus. Jang pulang nyi bantah aja dulu ada. Yo, pada manjus sih kewah aja. Koncengnya di sini dulu ada, dulu ada. Done, kok ada ini tuh, done. Oh. Aduh. Batu misi bé culit lo. Lanjut. Nah, jadi yang di suargan kan sing ada sabun. Ini ada liquid sabun. Ini bilang deterjen, mun mendidih, mun deterjen, mun sabun, betul. Oh, tinggal tuh. Tanya nawang di Mercapada tuh, selain ada pasih di Tanjung, ada tukad. Ada kolam renang, mana ajak juga waterboom gitu, tuan. Panawang nyen waterboom menapa, tuan, nih. Tuh, Betara aja lambeh di mata anjir, tuan, eh. Tuh, ilon-ilon di kuning, cang silver, néné, néné, cang diceluk, ragat, cang néné, mau dikiduan, néné. Tuh, lenyap, tuh. Engkén, demen ati melali ke dunia, dunia mana? Mana nyi brondong, tuan, tuh. Tuh, jadi muanya, tuan, tuh. Nyén ada nyén lo. Oh, nami, Dik Canastina. Iki sira? Bella, sing Bella aja kira rangan gitu tuh. Ada nak iki Bella, iki ada Bella Safira. Oh, iki iki. Wahyuni. Oh, Wahyu Mungkran. Ya, dan, ya. Nah, jadi mapan padane. Banyak, apa ada nyemak selendang tuh. Oh, benar ada nyemak selendang tuh. Nah, ada gamal ngucap niki. Soal sing madung nih. Ija nyi ngejang selendang? Hah? Ija nyi ngejang selendang? Ceritanya lah, orang di belakang tuh, koné kejap-kejap tuh, pang sing ngajam dulu kadang calonarang yang ngira penyenawan tuh, nih. Udah nyi aja telu. Yén mula nyi luung payun nyi di Mercapada, jebos yén nah. Anak ijin nak jebos yén di Mercapada panjenengan nontoné. Nak Allah sing oleh jero. Apa ya pengelimit nontoné. Nah, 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 manjus, manjus, malu usah-usah. Oleh waduh. Eh, malu. Adi tidak. Ih, kéné jo, selendang, mbok ijo. Ah, selendang bukan. Ah, selendang bukan. Ini ada selendang ini ya. Eh, ada selendang. Selendangku mana? Mana selendangku? Sana ada. Bukan, bukan. Ih, tumben lupa B9, eh. Aduh, ternyata B9 ini anu aneh. Aduh, Betara. Nyén orang ci B9. Eh, sing calonarang. Bisa ceritanya kita, Ji. Eh, jero, jero anak lanang. Laksamana. Wéh. Saksana, bungut Laksamana, Jok. Ubung cang. Kéné di sini, Jok. Aduh. Ada nyén Ketinggalan selendang mo ayo. Hah? Cang matakon ni kicap-kicap kata dini koné. Masaut, kayak betul masaut ao kéto. Oh, kéweh jadi percino koné. Ada yang ambil selendang aku enggak? Eh, eh, ya, ada. Ini ké yang punya. Ih, kenapa ké ngambil selendang aku? Keléng, léng, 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 léng. Ternyata kamu yang punya ini, Cok. Oh, jadi kau, caco, caco. Aduh, aduh, aduh. Oh, dia orang ada, betul. Kenapa kamu mengambil selendang aing, mah? Iya, karena kamu ini ngapain taruh sembarangan? Ya, masa aku anggon selendang, maju saat tebungut, cang nonton, pedawangan, saya nontonin. Aduh, excuse me. Tadi maksudnya mau. Nah, itu dia masalahnya. Cang selendang anggon beten, cang maju udah secampur lah si nontonnya. Oh, Betara doh. Tumben cang bo si antara mix B9 ajak layan jangan kéné ya, Bo. Tuh, Betara doh. Hai kau gadis. Itu kan. Jangan kau melihat aku. Don't just terbuka baik cover. What? What is speaking in English? You know? Don't you remember? Oh, yes. Yeah. Oh, yes. Yes. I see and you see 1000, yes? Minum atau sih? Oh, minuman. You 1000. Hai, anak muda. Hai. Beraninya kamu melancang-lancang menyemak selendangku. Aku petani tuh. Kenapa kamu mengambil selendang aing diambil? Oh. Eh, kelihatan. Ah, akal ci memangnya tadi bondas, tadi ci nak luo, man, kosong-kosong ini. Ya, ci jenang ci cara kita, aduh, apa ci semua ada dah. Tuh. Marhaban ya Ramadan. Ramadan ya marhab. Gila ceritanya. Ci barong dan ci. Eh, kamu. Ini boy. Jero, jero anak lanang. Eh, kertu Betara. Dados tiang mataken jero. Dadi. Eh, tuh, kikih cabungut di totonan ini. Yén wantah dados, tiang mataken kapining jero, sira pesengan jeroné. Hei! Ah, penabuh, kan mumpung sing ada latihan jak bondrésé, ganti cerita yuk. Calonarang yuk. Yuk. Ah, penonton niki siap sampai jam 3 niki siap kan? Jam 3. Usan niki pulang ke pekan jebos langsung nyakan rumah. Nggih, nggih. Ayo kita ganti ke Calonarang. Ini sisio ngereh, cok meneh nah. Sisio jegég. Meneh. Pandung. Wih, pandung jak bak nonton. Sing jan banjar-banjar nah nonton nah. Unying, unying. Oh, ngunying. Oh. Aku diunying ya. Oh, Betara milah ya cerita. Eh, jero anak lanang. Titiang, titiangan. Yén wantah dados, dados tiang mataken sira pesengan jeroné. Wah! Boya ja wénten kios titiang tuah lubdaku. Di Calonarang lubdaku beja bisa Power Rangers ada ceritanya. Kan lé. Adi dong, lubdaku gedé ibu. Adi lubdaku, adi tuan wak bana. Oh, ulang pacaran. Yang lepas tempelin. Ini dah mana sukanya? Eh, pada dendam ya siapa? Jero anak istri. Nggih, titiang. Tiang boya ja nénten kios. Titiang wantah raja kalau énggal kalujang. Nggih, sing kegalang enak nebang. Dados jero lancang banget ngambil selendang aing. Bejek cang bungut nyitu, benar nah ngomong nah, bahasa Bali. Dados wanén kénten jero ngambil selendang titiang, jero uning tiang nak dedari niki. Hah? Aduh, ben ulung. Lho, cang nganggo kéto, nyep cang nepung. Aja dedari ceritane totoné. Dados jero lancang ngambil selendang aing, apa maksud jero? Oh, ini selendang kamu? Exactly. Maaf, aku tidak sengaja. Kamu tahu kesaktian selendang itu? Yén tan tiang makta selendang, toton tiang tan ngidang mulih ke swargan, adin-adin tiang tak mulih nyang ke swargan. Oh, ini dedari. Yes, of course. Tapi aku tidak melihatmu sebagai dedari. Why? What do you look me? Iya, dedalu. Bungut cie, dedau cak bungut cie. Kéto benci nang amah jungut apa-apa ada pang cedang mata aja nonton. Ini jegég aja dedalu aja nonton. Oh, kamu dedari. Tolong kembalikan selendangku, Jero. Kamu mau selendangmu? Yes. Lihat. Tidak bisa. Bé, jenang cie. Kamu mau selendang? Yes. Akan aku berikan. Ya, main aja bisa cari bak saja cuma selendang deh. Tapi for what? Kamu harus mencekaperan dulu. Hei! Itu lu mau balik dulu deh. Apa itu? Pengumuman. Mau, kamu harus menjadi istriku. Betaro. Kita cang menyambut aja B9. Kéngkén jeneng panak gawe cara lélé boyo, bé betok tiga, arwana boyo. Ci lagi menyambut ya cang, semua di banci malu nah. Ayo saja ci menyambut dadi dedari nonton bak dari panjak biasa ci nonton eh. Kamu belum tahu aku, aku ini adalah Raja Pala. Ya, ada Raja Pala, ada juga raja di moyo ci di alas eh. Raja apa ke kéné nonton cara penari onying jero boleh nonton kumpul. Eh, aku ini raja yang sederhana, tidak butuh kemewahan karena aku sudah kaya. Lu sudah kaya, nonton udah jual di selendang aja, biar ibu di toko Sulawesi Selatan raja tuh. Tiba di selendang aja jual di nonton ada beli bermaksud jual di nonton maksud sedikit. Karena saya suka yang mangsit-mangsit. Ya udah aja boleh. Eh, aku ke sini bukan hanya mencuri selendang, aku ingin menjadikan kamu permaisuriku. Ye, ngelah ci nang cecap gitu, oh. Permaisuri kerajaan. Jangankan cecap, tokék aku punya. Oh, jenang ci bicara tokék. Tuk, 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 tuk. Oh. Bangkok. Weh. Oke, eh. Eh, kan jadi pas akhirnya kena beli nonton nih. Iya, pang idang tiang nyemak selendang nonton, pang idang tiang matilar ke swarga. Yén adi, sayuwakti, jakti. Ibu biasa aja kan ya. Cang mau munyi dah nih. Ah, aku terganggu sama ketawa ibu juga. Dia betren nih. Keken, keken. Sini, sini, Adi. Yes. Adi cantik. Ya. Kalau kamu mau selendangmu ini kembali. Yes. Nyel bayo. Ada bingung ya lindungi kan Ridho ya kan ngarsa tonton. Jero, jero anak lanang. Gumanti titiang yén polih tiang selendang niki, napi tetujon jero nénten muliang selendang setiang? Wantah siki tetujon titiang. Napi? Titiang madué mangdané madué permaisuri. Aku ingin memiliki seorang istri. Aku akan kembalikan selendang ini. Nah, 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 engké. Maaf, Dék, ya. Kenyang, no. Dalam, no. Aku akan kembalikan. Tapi berikan aku sebuah anak, baru akan aku kembalikan. Nah, yén mula kéto. Ketika yén pret pradé tiang madué ongkos diri. Nggih. Uliang selendang ke pang tiang matilar ke swarga. GWS. Eh? Adi GWS? Adi GWS gelem kan di Cak? Jadi gaya itu. CGT. GWS. Oke, dia baju ngoyong di alas, eh. Si pancing ke kota, dan sut-sut, nah, catat, deal, deal ya. Deal ya. Satu anak. Satu anak. Eh, enggak KB Bali ya. Satu anak. Satu anak, aku kembali. Dong, putih nontonnya. Pokoknya satu anak, tiang matilar ke swargan, uliang selendang tiangé. Jadi kéngkén. Dan nih, oh, jerit deh, panakan boman kéné. Ada kali kéngkén, ada panak, ada panak. Ada perkenalan misalnya ke panak, ada panak. Eh, ini baru mau depek kali, Mak, ini mau beling. Apa kata ci baju amuba, kata ci baju membelah diri, membelah. Mama, eh, Bapak. Oh. Eh. Ya, eh, guna kita deh, mémé ci di swarga, mémé, mémé, gitu kan. Di bucon BTR tadi ci cocok, mémé, mémé, gitu. Nih, sini. Bunda, Bunda. Nah, kita luwung deh, Bunda, Pandu. mabukal kéné, Bang. Aduh, ya cara pogot jeneng sikan deh. Tuh, cara. Aduh, cara pejuk, pejuk. Aduh. Eh, mémé, duh nak mesti sebelah pihak. Ada kan, kan? Awak pidan jo mara lekad langsung nepukin muan mémé, bisa buung lekad. Makanya masa bulu mata di pipen. Bunga aja, eh, nanang aja nak kan ulian memaling selénan, mémé terpaksa ngandel jak nanang aja lekad becik kéné. Eh, Bapak ngemaling. Bapak tidak bilang-bilang. Saya di rahim mémé itu banyak punya selendang. Eh, usus, usus, usus. Selendang, usus, ah. Ini meledak. Aduh. Aduh, cari saya meledak. Coba pulang. Ada cari. Alhamdulillah, saya meledak. Kasihan dia layu. Oh. Coba dikekehkan lagi. Lan bukan dia maya. Bayar, Ci. Dia beli kasu, inget ah, bayar. Awak mai cocok. Beli aja, Ci. Dia di Negara. Men. Cerita nih sama anak. Di mana aja lengah? Dia di Negara. Ci, dia bantan satu nih. Nah, limang selebor ngurain. Nyana iban dadi durmo gitu. Oh, gitu? Uli Negara. Namanya durmo tuh, Nyen. Pupuh. Benar, pupuh. Artinya, nawang nah, I Durmo to adalah bapaknya jelema, méméné dedari. Kemudian masuaka bapakné ngemaling selendang dedari, masuaka bahwa yén ngelah panak abesik madan I Durmo, nyén adan méméné? I Sulastri. Oh, I Selasa Selisih. Lain. Kan Sulastri. Wéh. Bibi kan Sulastri. Kan. Yo. Cang méméné kéngkén. Kan Sulastri, kan. Kan Sulastri. Kan. Né kan Sulastri. Kan Sulastri. Eh, Sulastri. Ini Lengkong Sulastri. Tidak bisa ini. Gua jadi Lengkong. Ini namanya pemanggula Durmo. Ada. Dur menjedur. Mo? Mo meledak. Durmo? Dur meledur meledak. Apa yang kena pernah? Sorry, sorry. Wah, tadi Durmo mula megampok ya. Bener-beneran nih. Ci, Durmo pelih, Ci. Cening, cening pianak mama. Oh, tidak bisa. Aduh, tidak mau saya punya mama kayak gini. Ci, masih nggak pada cara Ci untuk nih. Silakan terbang. Kayaknya aja terbang selendang semuliang untuk nih. Itu pakai pesawat. Apa? Helikopter. Eh. Apa tuh? Pesawat. So, so. Eh, Bang, bungut bapu beraraan. Pesawat. Pesawat. Aja, as. Pesawat. Eh, pesawat bahasa Inggrisnya? Kéné, apa? Terbang. Iya. Cening, cening pianak mémé. Ya. Ya, diastun cening bekelih, jani tan jantan. Gelis-gelis cening ke Bangkok nggih. Niki ke Bangkok. Benin muoi nggih. Oh, jak mau bungut saja. Sebelum saya ke Bangkok, mémé harus benerin ini bengkok. Itu bibi oren, bibi oren. Bibi. Bibi. Lamun anu. Lamun payu. Duh, bapak bubuh saya nonton. Aja. Apa nonton? Eh, Bibi, anaknya Mama. Sama-sama berkawat. Kén berkawat. Emangnya berkawat? Eh, Mama di Kayangan ada dagang kawat gigi. Aduh. Aduh. Eh, dokter Mama ada. Sudah dijemput. Oh, ya. Eh, eh. Jangan seleng nonton nih. Jangan seleng. Oh. Jangan seleng, seneng sama pesawat nonton. Tidak bisa. Pada siapa nak berpijak segini buat nonton nih? Eh, eh. Tadi amah ini, eh, cili. Belum jadi abu. 5.000. Nah, belum. Oh, pocong. Popcorn. Pocong. No, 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 no. Eh, suka awai. Dina apa kayak ci beban panak nonton kekedok panak nonton nih. Wah, kayak barang-barang nonton nih. gizi ya. Kéné bagian barat ke tukang gizi yang langsé ada di Tanjung. Dekat tukang gizi korden, awak sing bang menceleng. Korden. Tuh, udah. Langsé. Korden kan pelajar di banci nih. Ada. Nah, jadi kan mémé majanji ajak bapan cening kan kénten. Tuh, pang énggal di mémé magedi dan terima sih mémé ngelah panak ke kéné. Jadi terus si kinyuk-kinyuk nih. Eh, kakak, ini pakai apa gorengnya, semen Figaro dah kah? Kok kata sekali? Apa baca dah? Kembang layu. Coba, coba, kan. Maka isinya makan, ada katik nama si nontonnya, no kan suka lah sih. Oh, ini katiknya. Ya, katik. Salah makan saya. Oh, ada katik. Kéné kecil masih paling kedang. Eh, pantes coklat warna. Oh, motor aja kembang gula ciping, kan? Aja. Eh, aja, cening. Iya, biar anak bapak. Wé, beda bapak. Ya, di sana. Payas dua di beda bapak, tuh, beda. Peyes. Payas, peyes. Itu cuman gitu. Peyes. Kalau peyes itu peyes kacang hijau. Peyes udang. Peyes. Peyes. Rempeyes itu. Oh, peyes. Peyes. Nah, panak apa tuh? Uliang jadi selendang tiang ini kan. Adi singkat aja cerita. Apa yang nggak kau suruh bekerja? Awas. Aduh, kakak mama sayang nih. Ih, kenapa jatuh? Sini, sini, tak bantu, Om. Kemarin cocok dari panak aku nontonnya. Ternyata langit tidak menyetujui mama terbang. Cang menyetujui, cang sing demen nggak panak cang cino bantu. Ini kada awak demen ini udah ngapa, Pak? Pang suud dia acara. Kaput-kaput ya, Jah. Coba dong, ini cang bangké kaput cino nontonnya. Bendera siap. Wéh. Bendera, bendera. Bendera aja kalian udah. Sini. Sini, Mama, sini. Cening. Sekan, sekan, enak sekan. Ya. Oh iya, ini bawah. Nggih. Nggih. Cening. Sing ada apa? Sing ada apa? Cening. Ya. Cai Durma. Pianak mémé. Paling wayah. Saro B9. Waduh. Aku aduh. Ini bapak sakit gedé nih. Tanjung cening. Lekad cening buka kéné pagi ini. Oh iya. Subuh. Ini cara berapa gong kéné. Wis sekan deh. Kéngkén, Mé. Cening. Cening, cening pianak mémé paling wayah. Pepesengan cening I Durma. Betaro. Ci, dia bisa bersaur? Aja. Yang dulu mendep aja iyo. Lekad cening ulian pikobet mémé lan bapa. Cening. Adi jelék kéné jeneng cainé cening. Patuh. Eh, buah jatuh, tidak jatuh pohonnya. Buah tidak jauh jatuh dari pohonnya. Itu. Sing ada unduk. Aja. Yén sing mabuah. Pohonnya jatuh. Pohonnya jatuh. Kayak tadi itu, ranjing dapat sabar. Cening. Oh, kan. Eh, coba. Eh, ini kon ya, ini tak moto, yuk, yuk. Baik, acara Janger ini kita ganti judulnya. Apa? Ranting Patah. Tuh, Betaro. Eh, gimana? Gimana? Kalau saya lihat orang lari, saya ikut lari. Tadi itu. Tugunné di Negara nak unyum live, awak bakal ngoyong, tepen genteng. Keempat dah, dia lemah. Keempat, ya. Oke, kita dikit. Oh. Oh, pasti gini ya? Oh, koreonya. Oh, ya, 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 pintar koreo. Jang, jang, ere, jang, jalan, jang. Umur kisit negak bener. Apa tuh? Kadang ada yang mémé mengkeber. Mé, mengkeber, Bu? Wéh. Eh, buat diajak sat surat mau. Susu surat mau. Apa ada di Ci, surat, surat mau, eh. Di Kayangan, tuh, di Kayangan. Kayangan, gitu, deh. Kéné cening. Mémé majanji ajak i bapa, madué panak asiki mémé kar matilar ka suargan. Ulian selendang nika pun mémé mapianak cang cai. Aduh, jenang ci, aduh, Durma, aduh, cara kekuo jenang ci. Aduh, deh, kéto Apa jenengné? Yén dadi siaran tiang di radio, mémé mulané paling berek. Berek orang ci mémé ya. Ah, silih panggul kendang. Taén kula ci macelep panggul kendang. Eh, panggul kendang pun taén kecelepin. Apa tuh? Sing perlu celepang ke kolong awak. Mémé yén dadi do makeber. Adi, maca baru ngelah panak becik mémé mau magedi. Eh, bén puan nak kal ngaé kéné dini nak macaru. Eh, apa jeneng? Kal ngaé pekelem di pasih. Pakedak kéngkén. Mémé ukun kedap darah. Bang, cepok aja ngigel dini, Bang. Harga diri cang terjajah. Eh, cek cuy. Bapak, ini tadi cicing. Kamu ngesekin cicing. Oh, gitu. Mémé orang cicing awak baca. Ini mémé. Sebenarnya keluarga ini mau cocok dengan tuh benar cening. Nak usah beli mau selebor gitu, pokok do setuju nyén mémé balik ke Kahyangan gitu, sayuk mé. Udah aja dini, oh, iya. Mana jodohné? Ngoyong dini tiang jak bapak nak ngelah kahyangan. Kahyangan apa? Kahyangan tiga di Joka. Bisa. Udah batur kan aja, Cang. Kahyangan swargan, mémé nak uling swargan, dari swargan. Tuun mémé ke percapadan nak macecingak, nepuk mémé tukad, iko mémé masiram. Selendang mémé juang ke jelema né, né dadi paman, papan jodohné. Apa mamané? Oh. Sebilang paman jodohné. Kok jahat sekali? Ya, kalau gitu saya tidak dapat menyambut dengan bidadari. Iya. Adi cang tuh kayak gini. Durhaka gitu aja. Ulian to bo juang selendang mémé ke nanang jodohné sing uliang no. Yén nyang uliang selendang, yén nyang majanggot jak mémé, yén ngelah panak besi marah dini begitu kita mémé bidan. Adi cingling. Mémé. Ijan. Adain awak jani mulih. Adi cing mulih, cang mulih. Oh, mémé mulih. Eh, bang, bu, pak, pengenggal lah. Paling ngalih ki mémé baru aja. Eh, Mas. Ini setuju nih. Nih, gue nggak sudi. Eh, jaga rahangmu, Firdaus. Anakku. Apa? Aku kebaca apa ini? Ini namanya duleng linding. Duleng linding. Duleng lindung. Mémé kal balik. Oh, balik. Jangan, aku masih sayang. Aku tidak sudi sama kamu, Ferguson. Mé, titi DJ, Mé, nah. Apa ada itu? Hati-hati di jalan. Eh, bungut ci dodo aneh. Jadi cara kakio kita ngomong titi DJ, ci. Banyaknya baru mau kabar ucap belaka ajak pesawat. Sekali aja ibarat ada ci, jangan ada ci. Nah, nah. Bidan tiang mula beler. Wis. Asal cang mau gendeng ulun. Ya, ya, semeton tiang niki, niki anak. Ampunang riko mriki. Coba piaan ko. Kene soal don tuh, niko tuh. Iya, bahaya di. Ayo gitu sing carane. Enggal ke suud, enggal bubar. Oh, gitu nah. Ini karena angin barat. Awak. Awak nyenyek pesawat nyana apa angin dini menggelebok awak. Nah, jani mémé ker mekat baluna. Aduh, Mé. Cening ngoyong pang melah dini nah cening. Adi. Apa adi? Jangan. Jangan apa? Tinggalkan aku. Beli. Né mula pejatuh karma pang beli nawang. Ulian iraga ke kéné, panak iraga ke kéto. Aduh. Masukkan saja saya lagi ke rahim. Hei! Kalau gini-gini saya tidak berguna jadi anak. Nah, saget bén mani bén puan pang cening nawang. Dados cening panak né berguna. Saget ngidang bapan cening ngaliang pipis, benin muana cening. Nggih. Tuh, Betara. Awak kan oplas men. Oh, nggih, keton pun pang becik dah. Beli. Tiang adi. Ringuang panak pang ngidang kan di kuliah nah. Men kéngkén caran beli metemu ajak kapining I Déwa. Puspa di pomu né. Diko pun beli nyingak titiang. Melayah lantang, magigi lantang, mabok api, diko pun tiang. Mawali mémé. Mawali ke. Ya, nu ngeling po nak mula kéto mémé bu jani yuk kal balik. Doakan yang baik-baik dia jak mémé. Ini mampu. Eh, jangan aja apa né no. Bang, yuk ke swarga. Makelung-kelung pin kéné ambayan awak. Kéné dong. Mun tua aja mending. Sorry, sorry, Bang. Kadén nak triplek. Nah, oyong nah, cening-cening nah. Nah. Pang lega bayun mémé makedi. Nah. Jaga panak nah beli. Kita masih cai durma. Pang becik ci dadi pianak. Pang pait getih ci bendan nah durma nah. Adi bisa pait. Ya. Kéngké, Bapak. Cang mah dadi makaan né. Kalau saja ci mapetau jak dua néné né. Tuh, mémé lu rungu apa? Ya kan beli oleh-oleh. Oh, cu oleh-oleh. Beli ngoyong malu dini. Bapa kal ngatoang mémé. Nak sing kéto cerita. Bapa kal ngatoang mémé. Nak ya mau bicara. Murah rai kena cicak dong oleh dini kan jangan kecos bekat berdoa. No. Nah, cening. Ngoyong dini nah cening. Mémé, mémé, terbang melayang. Itu mémé, siapa yang punya? Alon-alon adi, alon-alon adi sudah. Oh, ini langsung. Buka, eh, buka, eh, eh. Ayo, pada bisi. Oh, oh, oh. Cening. Dadah, Mé. See you, bye-bye. Eh, bayah. Bayah apa, Cok? Ih, bapak nak wak hilang. Eh, Mas. Nak cerita bapak nak wak maboros, kok nak di badak, adi. Eh, jadi awak yang gini. Hei. Oh, ini bapak nak wak perkasa. Karena sudah hujan, mari kita cepat-cepat. Apa kalau gitu? Maboros, ci, harus bareng. Milu awak punya. Nyén amang ditu man mémé baruin. Oke. Nah, nah, jalan. Hai.